Parlamentu Nasionál fó omenajen ba saudozu Ernesto Fernandes Dudu. Iha sesta ne'e, Parlamentu Nasionál halo plenária estraordinária hodi presta omenajen no fó votu de pezár ba falesimentu saudozu Ernesto Fernandes Dudu, hanesan veteranu no mós deputadu iha mandatu kuarta no kinta lejizlatura, ho votu a favór 51, kontra 0 no abstensaun 0. Iha intervensaun husi bankada sira, deputadu sira relembra katak saudozu Ernesto Dudu nu'udar líder ne'ebé simples no lutadór. Saudozu Ernesto Fernandes Dudu, ema ida ne'ebé simples tebes. Ninia realidade mak ita hotu haree durante ita moris hamutuk iha mundu ida-ne'e, iha rai doben ida-ne'e. Maibé, saudozu Ernesto Fernandes Dudu, fundadór ida ne'ebé povu tomak respeitu. I espesiál liu Rejiaun 4 respeitu no konsidera nu'udar fundadór. Maske apá Dudu haksumik an ona husi ami hotu nia matan, ami hatuur nafatin iha ami-nia pensamentu, ami-nia asaun no ami-nia obra polítika tomak katak apá Dudu kuda ona fini lideransa transformadór, hodi hamoris no haburas modelu lideransa ida ba ami jerasaun foun, atu hatutan ukun husi funu no rezisténsia ba iha dezenvolvimentu vida umana, dignidade nasaun no kredibilidade lideransa. Apá Dudu nia obra polítika sei inspira ami-nia pensamentu lójiku no asaun estratéjika hodi liberta povu no forma sosiedade Timor foun ida ba timoroan hotu. Saudozu Dudu hakotu iis iha loron 7 fulan ne'e iha Hospital Nasionál Guido Valadares, tanba sofre stroke emorajia iha kakutak. Saudozu Dudu hakotu iis ho idade 80, husik hela feen no oan na'in-sia. Romualdo Neves, Adriano Verdial, GMN.